No tervist! Järgmine tünapäev. Võtame siis ette Evo 8 või 7, mis on. Ma ei teagi praegu peast öelda, siin ei tee eriti vahet. Aga igal juhul mitte Evo 9, sest Mivekit tal ei ole ja nukad ei keera. See auto nüüd tegelikult on minu seadistatud juba, ma pärast vaatan, aga see võis olla aasta kaks tagasi. See on sõitnud hulgi rallisi. Nüüd on tal tehtud vähe värskenduskuur ja ta on tünostatud sellepärast, et vaadata, kas kõik on korras, kas jõud on olemas, kas parameetrid, asjad kõik on targetis ja kui vaja, siis teen väikse muutusi. Launch kontrolli tahtis natuke pehmemaks saada, et seal olla natuke raju, aga vaatame, mis teha annab. Nii et Lauri lõpetab siin auto installimise ja siis hakkame graunutama. Igal juhul midagi hingele jälle. Les nüüd on normaalse ajalega või? Nüüd on palju pehmem, enne oli ikka raju. Enne oli... Ma ei mõtse midagi laiali. Enne oli ikka päris paha, siis mõtse. Vammutab kui mõnu. Aga kui ta mõlkis on? 50 epa, ta maha siis mõlke. Lõdvalt? Ma olen iga ralli teinud. Ja ma ei tea, vaata, seal võib olla ka, et kui turbo on juba vana värgid selgid, seal alguses ta ärkab suhtud okeilt, aga lihtsalt keskpööretel on põhimõtteliselt duty cycle, maks autod ei tule 1,3 vargi keskel, nagu et 1,23 tahaks saada 5000 peale, ei saa lihtsalt. Aga see on ikkagi hingamisest mitte... See võib olla vabalt hingamisest, et alustaks summutist. No et see maks vähene ja see F tuleb ära enne sealt selle, aga siis see kukub lihtsalt nüüdist ära selle pöördus. See on tegelikult, tavaliselt ma teen sellised seadeid, ALS seadeid raja kõrval kliendi arjumuse ja soovide järgi. No see ongi koleneb ju sõidust ja kellele või meeldib. Mõnele mehele üldse ALS sobi. No sellega see metsa vahel peab olema, ei saa sõita. No selle turbaga peetab, et see on väike ja ergal see sellega saab. Aga rallycrossis kasutatakse suuri kõrvitsed ja sama moota. Millal see kunagi elvärkab? Ja sellepärast hoitakse seal ikka tuld, aga selle välise ALS-iga on ikka oluliselt parem asi. No aga siis panna maha.